Segini banyaknya makanannya itu cuman dibayar sekitar 130 ribuan aja ya. Nah, di sini aku dan suami aku nunggu makanannya ya. Kira-kira makanannya itu selesai sekitar 10 sampai 15 menitan ya. Nah, di sini aku mau ceritain kenapa alasan aku jadi berubah pikiran gak jadi makan di sini. Karena di rumah itu ada mama dan anak aku ya. Jadi langkah baiknya aku makan di rumah sama anak dan orang tuaku. Nah, langsung aja sekarang aku sudah sampai di rumah, soalnya tempatnya itu nggak jauh dari rumah ya. Nah, di sini tadi aku ada pesan minuman kopi latte, terus ada teh biasa, dan untuk makanannya itu ada mie gacoan, terus ada